senior. Mike Larry. Ingen har gjort som mitt team detta år. Lönnemässor men och Christian Dior. Blackfoot förstår det DC senior. För mina bröder i mer än jag får. Fuck alla priser och radio. Hey yo, wow, one good, welcome to the reaction of my Razag. Yes, hey. Riktig, i dag så rakt på kun en intro lignet da. Det er en låt fra albumet til Steps som heter Stepsologi. Yeah. Vi har tidligere reaktet på Stepsologi, eller Stepsologi albumet tidligere. Og det vil være nede, finne ut på kanalen vår, på danske spillisten vår. Hvis du går inn på spillisten så finner du det, men ja. Det er han som ba oss reaktet til den der. Riktig, ja, han ventet lenge. Jeg beklager ventingen, men her er vi. Beklager, tusen vi har skole, men til sommerferien så kommer det å bli mer mer effektiv. Men tusen takk for at du kommenterte. Fortsett å kommentere på videoen våre, folkens. Si hva vi skal reakte på. Men følg oss her på Instagram. Er jeg ser klar, eller? 1, 2, 3. Kun en intro lignet da. Jeg håper om en trappelig alt det der, fineri og alt det der. Kjenn litt i det fucking beat. Fuck, guys, blir ikke behøver for det her, ass. Yeah. Stil er ikke noe man kan kjøre seg frem til. Det er noe du skal bli født med. Og hvis du ikke har det, så lige meget hvor meget du køber, bro. Det sker ikke. Hvad for en biten her? Det var hard beat, ass. Damn. Jeg vil ikke ligne dig, brug så mange nætter og timer. Laver penge til min familie. Du er stadig feminin, du er stadig en diva. Jeg vil ikke ligne dig, jeg vil ikke ligne dig. Romante steps, glemmer jeg kendt. Misforstår hurtigt, du hæftig klor. Jeg skulle da ligeglad, hæft din mor. Du kan bare lade være det bedste, min bror. Er som jagter noget, der ikke er rækkevidde. Folk de lytter ikke til tekster, midt de følger bølgen. Hopper på den, hvis der strænke lille. Ikke som dem, for vi er i strænke lille. Kan vi ikke komme ind, så brækker vi det. Du er en lille fan, hvis du bare kunne sige det. Kan vi ikke komme ind, så brækker vi det. Du er en lille fan, hvis du bare kunne sige det. Når vi snakker stil, så snakker vi kun tøj. Vi snakker også om, hvordan du bevæger dig, den slags. Ja, der halter du også. Brug din 20'er på mit sæt, bare for ikke at ligne dig. Jeg spiller du stilet, for jeg ved ikke, hvad du ligner. Og spiller du rapper, men du stinker, når du rimer. Du er ikke nogen Donny Montana, du kun en Gina. Ey, jeg vil ikke ligne dig. Ey, jeg vil ikke ligne dig. Nej, jeg vil ikke ligne dig. Nej, jeg vil ikke ligne dig. Nej. Jeg vil ikke ligne dig, jeg vil ikke ligne dig, jeg vil ikke ligne dig, nej, jeg vil ikke ligne dig. De vil gerne komme og tjekke os, med det panorama records. Kom ind, jeg bruger mig, det er sikkert, det her, det skal ikke nogen tjekke os. Du er så griner, jeg flikker, vær glad for, jeg stopper med ligger. Rolig, men ingenting tigger, cake, lig det, som jeg ligger. Bare kør din egen stil, det her, det Rolex, ikke brejling. Tak til Milano, ikke sej, scene, jeg kan sætte ikke det der tight jeans. Har det for mig, der vil meget fin, ambitioner, Jimmy, ej, fin. Gider ikke, hvis ikke der sky. Sige, for jeg vil gerne være meget rig. Der er virkelig forskellige niveauer til det her. Du ved, jeg ved ikke, hvor du er henne. Brug din 20'er på mit sæt, bare for ikke at ligne dig. Hvad spiller du stilet, for jeg ved ikke, hvad du ligner. Hvor spiller du rapper, men du stinker noget. Refrenget der, han synger. Beaten, bror, beaten springer, han klarer å flowe dritt. Du er ikke Donny Montana, du kun en Gina. Ey, jeg vil ikke ligne dig. Ey, jeg vil ikke ligne dig. Nei, jeg vil ikke ligne dig. Nei, jeg vil ikke ligne. Skal jeg være helt ærlig, jeg er jævlig takknemlig for han personen. Han karen der, som virkelig. Jeg vil ikke ligne dig. Jeg vil ikke ligne dig. Jeg vil ikke ligne dig. Nei, jeg vil ikke ligne dig. Åh, hvor rå han den der. Steps gjorde det der med oss, ass. Skal det komme, kom? Åh, ferdig der, ass. Kun en intro, lignet da Steps. Stepsologi-albumet. 10 av 10, fire låt. Det fikk oss til å danse, fikk oss til å vibe. Refrenget der. Han klarte å flowe så bra. Så bra på den biten der. Det er sjukt da, Steps. Veldig talentfull artist der borte i Danmark. For Fire 10 av 10. Kan ikke gå mer inn på de lyricsa. Vi kan ikke dansk. Vi forstår ikke dansk. Men det der coverarten der. Han er en artist. Han er en kunstner med musikken sin. Han viser han kunst. Shit da, Steps. Og så er mikrofonen, ser du det? Det er mikrofonen. Allah!
Det merket jeg ikke. Først jeg så den tråden der, jeg bare, hei, hvor går det? Ja, det merket jeg faktisk ikke. Det var grovt. Ja. Men ja, om dere skal vite noe mer av dans, kommenter det nede. Kommenter hvilken artister. Kommenter noen andre låter fra Steps. Og jeg skal ta vare. Hey, peace. Det er fullt forståelig, de sier senior. Ingen har gjort som i team dette år. Lønner meg selv med noen Christian Dior. Det er fullt forståelig, de sier senior. Spør mine brødre i mer enn jeg får.